Барыгыт ытыскыт тыаһынан бүгүн биһиги Чурапчыбыт улууһун уопсай культурата хайдыытыгар сүрдэ улахан сүҥкэн кылааттарын иһин Чурапчы улууһа муниципальнай район аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойдум улуу олоҥхото саллар саас тухары олоҥхо саханы үрдэтиэ, кэс тылбыт кэскилин көрдөрүө, кэхтибэт кэрэтин сөхтөрүө, ырыабыт ыраах бардын, ырабыт барыта туоллун диэн убаһа сертификатын дьон сэргэ аатыттан туттарыахпын баҕарабын ытыктабыллаах Валерий Петрович Герасимовка. Чурапчы улууһугар төрүт үгэспит олоҥхобут сайдыытыгар сибиир кылаатын иһин убаһа сертификата туттарыллар Валерий Петрович Герасимовка.